Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore menjelang malam guys. Oke, hari ini saya mau review tentang obat tradisional untuk seluruh badan yang sakit, panas dingin, batuk, pilek dan sebagainya guys. Ini terutama adalah kaki dulu guys, setelah kaki kerabahan, lalu sebelah punggung, pinggang dan punggung. Ini adalah ibu mbak cuci saya guys. Saya pun sendiri kalau sudah sering ngurut sakit, rasa badan lelah pun saya semangat ini ya pengurutannya guys. Memang terasa sakit guys, tapi sangat nikmat guys. Oke, dan jangan lupa tinggalkan like dan subscribe-nya. Dan terima kasih ya telah mendukung channel saya, dan saya akan balik kunjung balik. Oke, terima kasih dan selamat